Кӑҫал аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенчен вӗренсе тухнисен ҫурри ӗҫе вырнаҫнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара алла илнӗ специальноҫпах. Кун пирки Вӗрентӳ министерствин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петрова правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗ. Вӗренсе тухнисен пӗр пайӗ Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ҫара кайӗ. Ҫамрӑксен 17 проценчӗ малалла вӗренме, квалификацие ӳстерме тӗллев лартнӑ. Хӗрсен 4 проценчӗ вара декрет отпускӗнче. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, экономикӑпа управлени, информатикӑпа шутлав техники, юрист специальноҫӗпе ӑс пухнӑ специалистсене ӗҫ тупма йывӑр. Ку вара вӗренсе тухнисен 8 проценчӗ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ведомствӑра халӗ 223 ваканси пур. Ку должноҫа вара ҫарта пулнӑ аслӑ пӗлӳллӗ юристсене илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ рынокӗ ыйтман специальноҫсен шутне чакармаллине каларӗ. Ҫамрӑксен ӗҫ вырӑнӗллӗ специальноҫ суйлама тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.